Автомашина пуянлӑх шутӗнчен тухса хӑвӑрт куҫса ҫӳреме тата ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлама пулӑшакан хатӗр пулса тӑчӗ. Анчах руль умӗнче ҫӳресси пысӑк яваплӑх. Пассажирсене илсе ҫӳремелле пулсан вара пушшех те. Автобус водителӗсем автомобилистсен кунне уявлама Канашра пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ вӗсем. Шӑматкун Канаш хулинче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Уяв спорт мероприятийӗсенчен пуҫланчӗ. Ленин площадӗнче республикӑри чи опытлӑ водительсем хушшинче Чи лайӑх автобус водителӗ конкурс иртрӗ. Жюри членӗсем акӑш-макӑш ярӑннине ҫеҫ мар, водительсем руль умӗнче хӑйне мӗнле тытма пӗлнине те ҫирӗп хак пачӗҫ. Эпир общество транспорчӗпе кашни кунах усӑ куратпӑр. Ҫавӑнпа та республикӑри опытлӑ водительсен йышӗ ӳсни пысӑк пӗлтерӗшлӗ, терӗ транспорт министрӗ Михаил Янковский. Водительсем каланӑ тӑрӑх, ҫак конкурсра хутшӑнма вӗсене пӗрре те йывӑр пулман. Мӗншӗн тесен вӗсенчен чылайӑшӗ руль умӗнче вӑтӑра яхӑн ҫул ҫӳреҫҫӗ. Вӑхӑтпа хӑвӑртрах иртмелле ҫав предприятисене и юписене сбивать тумалла мар. Ну, пӗр юпа сбивать турӑм ӗнтӗ, мӗн тӑвас? Шоферсене професси уявӗпе саламлама Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та килсе ҫитрӗ. Предприятисемпе организацисен ӗҫӗ-хӗлӗ сирӗн кулленхи ӗҫӗрпе тачӑ ҫыхӑннӑ, палӑртрӗ вӑл. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те хӑвӑрӑн тивӗҫӗре кирлӗ пек пурнӑҫлатӑр. Чылай чухне кӑткӑс условисенче те вӑй хуратӑр, ырми-канми тӑрӑшатӑр, терӗ премьер. Автомобиль транспорчӗн ӗҫченӗсене тав туса чечек ҫыххисемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Водительсем малашне хӑйсен ӗҫӗнче тимлӗх пирки пӗр самантлӑха та манмасса шанас килет. Сирӗн йӑнӑшма юраманнине, ӗҫӗр вуншар, ҫӗршер ҫын пурнӑҫӗпе ҫыхӑннине малалла та асрах тытӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Эдуард Остеров.